Tidur nyenyak dapat terganggu oleh ngorok atau suara kasar dan keras yang dikeluarkan ketika tidur. Apa sebenarnya ngorok itu? Ngorok atau mendengkur merupakan akibat dari udara yang mengalir pada tenggorokan karena adanya penyempitan saluran pernapasan. Penyempitan ini menimbulkan getaran pada tenggorokan sehingga muncul suara mendengkur yang keras. Lantas, bagaimanakah cara mengatasi ngorok? Berikut beberapa caranya. 1. Memperhatikan posisi tidur. Tidur menyamping ke kiri atau ke kanan menjadi posisi tidur terbaik untuk mengatasi ngorok. Tidur dengan posisi terlentang membuat aliran udara pada tenggorokan terhalang oleh pangkal lidah sehingga menyebabkan ngorok. Oleh karena itu, tidur miring ke kanan atau kiri membuat aliran udara pada tenggorokan menjadi lebih lega. 2. Mengurangi berat badan. Berat badan berlebih mengakibatkan penebalan pada jaringan tenggorokan dan membuat saluran tenggorokan menyempit. Maka dari itu, penting untuk menjaga berat badan tetap ideal agar masalah ngorok dapat teratasi. 3. Mengurangi kebiasaan merokok. Suatu studi menyatakan bahwa seseorang perokok 2 kali lebih beresiko ngorok dibandingkan non-perokok. Paparan asap rokok dapat mengakibatkan radang tenggorokan dan postnasal drip atau aliran cairan atau ingus dan hidung ke tenggorokan, sehingga saluran nafas yang menyempit dan timbul suara mendengkur. 4. Kurangi konsumsi alkohol. Otot lidah dan tenggorokan menjadi lemah akibat kebiasaan mengkonsumsi minuman keras yang memicu suara ngorok. Sebaiknya hindari minuman beralkohol. 5. Menggunakan air hangat untuk mandi. Mandi dengan air hangat sebelum tidur dapat membuka saluran pernapasan yang tersumbat, terutama dalam mengatasi ngorok karena penyakit sinusitis. Selain itu, menghirup uap hangat selama beberapa menit sebelum tidur juga dapat mengurangi keluhan ngorok. 6. Tidur yang cukup. Jam tidur orang dewasa yang paling ideal adalah 7-8 jam setiap malam. Jika waktu tidur tersebut tidak tercukupi, seseorang menjadi rentan ngorok. Cobalah meluangkan lebih banyak waktu istirahat untuk meringankan keluhan ngorok. 7. Memenuhi kebutuhan cairan tubuh. Lendir pada hidung menjadi lebih lengket dan memicu ngorok akibat dari kekurangan asupan. Konsumsi 8 gelas air putih setiap hari dapat mencegah dan mengatasi keluhan ngorok. 8. Menjaga kebersihan kamar. Bantal merupakan tempat strategis berkumpulnya berbagai jenis alergen seperti debu, tungau, dan bulu-bulu halus yang memicu reaksi alergi. Hidung dan tenggorokan dapat menjadi bengkak karena alergi dan memicu ngorok. Oleh karena itu, rutin menjaga kebersihan tempat tidur dan kamar serta hindari faktor pencetus alergi untuk mengurangi keluhan ngorok. 9. Tinggikan posisi kepala. Saluran udara menjadi terbuka apabila tidur dengan posisi kepala yang tinggi, sehingga dapat meringankan keluhan ngorok. 10. Hindari konsumsi obat tidur. Obat tidur dapat menyebabkan relaksasi otot pada jaringan tenggorokan yang menyebabkan ngorok. Oleh karena itu, mengurangi konsumsi obat tidur dapat mengurangi ngorok. Itulah beberapa cara mengurangi atau mencegah ngorok saat tidur. Hal yang paling utama untuk mencegah ngorok adalah dengan menerapkan gaya hidup sehat. Rajin olahraga dan makanan bergizi dapat membantu menjaga berat badan ideal sehingga dapat mencegah ngorok. Ngorok dapat mengganggu dan menurunkan kualitas tidur diri sendiri dan orang sekitar. Selain menimbulkan rasa tidak nyaman, ngorok juga dapat menjadi pertanda awal penyakit yang lebih serius. Oleh karena itu, atasi segera ngorok dengan langkah-langkah tersebut atau bila ngorok terasa sangat mengganggu, konsultasikan ke dokter untuk mendapatkan perawatan segera. Demikian informasi kali ini seputar cara mengatasi ngorok saat tidur. Semoga informasi kali ini bermanfaat dan jangan lupa tuliskan pendapat di kolom komentar.